welcome to back to my channel. Kembali lagi di channel kita berdua. Dan kita bakal buat squishy collection. Kita ambil dulu ya. Ini dia. Mari kita buka. Ini sudah dibuka. Kita bakal bikin squishy collection pertama. Aku punya makarun. Ini homemade ya guys. Di sini di atasnya ada strawberry. Kalau aku yang ini juga makarun. Ini kayak pizza, tapi dia slow. ini kayaknya kalau pas ya guys. Kita lanjut lagi. Ini ya, untung ada selotipnya ya. Nih, ada pensil sisa-sisanya. Tadi kebuang. Ini kita daripada kebuang kita taruh sini aja. Nah, squishy collection ketiga. Tiga sih. Ada ini jadi satu ya, jatuh. Dan yang ketiga ada ini. Tuh. Ini makanan juga ya. Dan yang selanjutnya ada ini. Ini makaron juga. Dia slow. Oke, aku yang mana? Dia mana? Ini aku punya yang matcha makarnya tuh. Bisa nggak diginiin aja tadi. Dan selanjutnya aku punya yang ini makanan juga. Yang ini ya guys. Dan squishy collection selanjutnya aku punya ini. Ya, gambar rumah gitu. Ini paling seru ya guys. Di antara semuanya keras. Dan selanjutnya aku punya yang ini. Dia kayak ini seres tinggal kayak donat gitu, tapi dia nggak ada bolongannya. Dia juga slow, tapi yang paling slow ini. Kita couple ya guys. Meong. Dan squishy selanjutnya aku punya ini cake roll. Ini ada strawberry-nya. Kalau aku punya ini YouTube, tapi dia nggak terlalu slow. Ya udah sebenarnya ya. Dan aku punya ini. Ini kayak potongan kue gitu, tapi ada strawberry-nya. Aku selanjutnya ini. Udah lumayan slow sih. Sorry tadi aku habis makan jadinya kentram berbumbu lagi. Aku punya squishy Pokemon. Ini kan kalau Pokemon ini. Aduh, ini tadi makarun ya guys. Dan yang selanjutnya ada buah naga. Buah naga ya. Ini belakangnya. Ini makarun. Sorry tidak guys. Dan next aku punya ini. Tuh, ini gambarnya tuh ya. Tambahkannya ini. Dan yang selanjutnya aku ini, tapi tidak ada gambarnya sama ada garis di sininya tuh. Ini selainya. Makalainya aja. Kita itu juga roti. ini makarun. Tapi kayak roti nyimpen selai. Dan next aku punya squishy ini.
Ini kayak udah digigit gitu dan ada coklat tumpah gitu. Dan aku Next ada yang ini emoticon. tapi dia nggak ada warnanya di belakang. Sini nggak ada, cuma ada yang di depannya aja. Ini emoticon ban. Dan next yang terakhir ini adalah sushi jamu. Ini kayak udah kebelah. Ini yang terakhir ya guys. Dan kita akan mengambil squishy lagi. Tunggu dulu ya guys. Dan ini boxnya. Yang selanjutnya, oke kita buka. Yang squishy yang pertama aku punya Ano? gigi. Hebat juga ya. Bantu itu na. Dan aku punya yang biskuit. Ini hemat juga. Next aku punya squishy Lila Kurma. Dan next aku punya squishy obat. Dia mini. Dia slow ya guys. Tuh. Tapi agak sulit sih dipencetnya karena dia mini. Dan next aku punya squishy awan. Dia rainbow ya. Dan next aku juga punya awan. Oh kebalik. Tapi dia yang warna biru. Kalau yang tadi rainbow. Dan next aku punya squishy bendera. Dia slow gitu tapi agak padat gitu ya. Dan next aku punya yang burger. Yang ini dan keras dan Ya, slow. tapi slow. Tuh lamanya. Oke, gila guys. Dan next aku punya squishy coklat milk. Dia nggak slow, hurt. Dan next aku punya squishy. Dia long bag. Aku punya squishy long bread. Dia nggak slow. Dan next aku punya squishy click. Ini aku buat klik ya. Ini unik ya. Nggak, menurut aku sih unik, menurut kalian ya atau enggak ya? Next aku punya long bread lagi. Dia ada 3 macam. Ada yang galaksi, Ada yang loreng. ada yang rainbow, 3 macamnya. Dan yang di salah satu ini yang paling slow adalah yang galaksi. Dan next aku punya squishy band. Dan next aku punya yang sushi Rainbow ya. tapi dia mini. Dan tinggal 2. Aku punya sushi juga. Dia nggak slow. Dan next yang terakhir aku punya gigi coba, tapi dia mini. Yang tadi tuh dia besar, ini yang mini dan dia nggak slow. Oke, Segitu dulu video kami. Assalamualaikum. Dadah. Jangan lupa subscribe, like, and comment.